yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim dinimizi gösteren yoldur. Sancak, gölgesinde neslimizi büyüteceğimiz en emin yerdir. Pusatımız ise gaza ve fetih kapısıdır. Varıp gidesin. Otağını bırakıp nasıl giderim beyim? Kur'an'ın olduğu cihandaki her karış toprak bizim otağımızdır Hayme. Bilesin ki oğullarımız kendi kaderlerine yürüyeceklerdir. Hak yolundan ayrılmayacaklardır. Hataları onların yolunu aydınlatacaktır. Başları dik, onurlu olacaklardır. Gücenmeyesin, darılmayasın. Olman gereken yerde Ertuğrul'un yanında olasın Hayme. Güç emanetini de sahibine teslim edesin. Allah yolumuzu açık etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Sana şükürler olsun. Sana şükürler olsun ya Rabbim. Bununla yola çıkmak mümkün değil Ertuğrul Bey'im. Tamir olacak gibi değil. Yahu bir gündür bunu nasıl tamir edemezsin? Ne kadar sürer? Akşam olmadan bitmez beyim. Doğan. Bamsı. Bir an önce hazırlanın. Yiğit'i de yanımıza alıp sultanın yanına varalım. Kaybedecek vakit yoktur. Ertuğrul Bey'im, benim de size gelmeme müsaade edesin. Abla. Yolda başımıza ne geleceğini bilmeyiz. Sen burada kalasın. Sultanın yanına vardığında ne olacak? Hakkında ne hüküm verecek Yiğit? Yaşamana müsaade edip etmeyeceğini de bilmem.
Seni bir daha görüp görmeyeceğimi de. Artuk Bey, Buyur beyim. Alplerin başına sen geçesin. Kervan sana emanettir. Emredersin beyim. Sen hiç merak etmeyesin. Biz size yetişiriz. Eyvallah beyim. Doğan, Bamsı, tez hazırlanın. Yola koyulalım. Halime Sultan da bizimle gelecek. Yiğit. Allah'a emanet ol kardeşim. Ağabeyim gibi ben de sultanımızın adaletine inanırım. İnşallah masum olduğuna inanacak o da. İnşallah Dündar Bey'im. İnşallah. Yolun açık olsun kardeşim.